Nyob zoo, hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias nyob rau hauv qab ntuj no muaj tsawg lub teb chaws tam sim no yom. Tam sim no muaj tag nrho yog 195 lub teb chaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thiab muaj 193 lub teb chaws yog nyob hauv qab tswj hwm ntawm United Nations los yog UN, los yog mus Nplog hais tias องค์การประชาชาติ no yom. Muaj ob lub teb chaws uas tsis nyob rau hauv, tsis muaj npe nyob rau hauv United Nations los yog องค์การประชาชาติ, xws li lub teb chaws Taiwan, yog nws nyob tswj hwm ntawm lub teb chaws Suav. Yog li ntawd, lub teb chaws Suav tsis tso cai nws nkag muaj npe nyob rau hauv United Nations. Thiab muaj ib lub Cook Island, hnub no los tsis tau nkag nyob rau hauv qab tswj hwm ntawm UN. Li ntawd lawm thiaj li muaj tag nrho yog 193 lub teb chaws xwb uas yog member los yog สมาชิก ntawm UN. Peb twb paub hais tias muaj tsawg lub teb chaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tam sim no peb ho yuav mus saib hais tias cov teb chaws ntawd nyob rau qhov twg tiag. Nyob rau sab tha vib Africa muaj 54 lub teb chaws, ho nyob rau tha vib Asia los yog Asia no muaj tag nrho yog 48 lub teb chaws. Nyob rau tha vib Europe muaj tag nrho yog 44 lub teb chaws. Nyob rau tha vib Atlantic America no nws muaj tag nrho yog 33 lub teb chaws. Muaj 14 lub teb chaws nyob rau sab tha vib Oceania no, ho muaj ob lub teb chaws nyob rau hauv qab teb ntawm America. Li ntawd lawm thiaj li muaj tag nrho 195 lub teb chaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Nco ntsoov mus kom like, kom share, subscribe rau kuv tshooj YouTube thiab. Ua tsaug ntau.